Aallakaatitap aallartinnerani oqallisissarput taaneqareermat oqalliseqataasussat ilisaritiinnariarlakka. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, suliffeqarfik EMP-miit Nikolaj Olsen, politiiniit Laila Fleischer, politikerillu aggersarsimassakka Jens Erik Kirkegaard, Siumut, Mimi Karlsen, Inuit Ataqatigiit, Poul Hansen, Demokraatit, Partii Naleqqamiillu Hans Enoksen. Aallakaatitap ingerlanerani Qaasuit Kommuniani borgmesterimut sinniisussaq siulleq Jess Svane pulaallatsiassaaq. Akunnerni makkunani oqallinnerit taavunga tunngasut, tassa Qaasuit Kommunianut tunngasut oqaaseqarfigissagamigit. Nutaarsiassat tamatumunnga tunngasut Radioavisip ullut kingulliit imaluunniit akunneri makkua sammivaat. Eqqartugaasorujussuuvoq suaq tassaavoq meeqqat illersuisuata avannaani nunaqarfiit aqqusaajortorlugit malugisimasaminik nalunaarusiornera. Aallakaatitat oqalliffik una uuminnga allatulaa ittumik aallarnilaarusuppara, tassa Jens Erik Kirkegaard, pikkunakullattumik oqallissaaralutit oqallissaaruteqarputit, taanna taalaarniaruk. Ja, qujanaq. Tassa ilumoorpoq, uani oqallinnermi ilanngussinikuuvunga. Qulequtserlugu meeqqat inuusuttullu sooq pilliutaassappat inersimasut pisariaqartitaat piinnarlugit. Tassa uani eqqarsaatigaara ilaa meeqqat atornerlugaasartut nalunngilarput, nunatsinni aamma taamaattoqartartoq ajoraluartumik. Kisitsisit misissuinerit assigiinngitsorpassuit ukiorpaaluit ingerlanerani taamaattuartut allanngussaanatillu, taava uunga killippugut inuiaqatigiittut oqartariaqarluta tassuunatigut inuiaqatigiikkut aaqqissuussaanerput arlalitsigut iluatsinngilaq. Taavalu massakkut qanoq iliutsit sakkortusinissaanut piffissanngorsarivara, aperivunga soorlu pineqaatissiinerit ullumikkut aaqqissuussaanerput akulerutsitseqqinnermi inuiaqatigiinni siunertaqartoq ajunngitsortaqaraluarluni, kisianni uani meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluineq immikkut isigisariaqartoq, sakkortuumik pineqartariaqartut taamaasiortut, allaat ima ukiut qulit 20 parnaarussaaserneq eqquttariaqalersoq. Taavalu aamma nunanut allanut atugaaleriartuaartoq aamma Danmarkimi parnaarussivinnut atugaasoq, kimiimik atoqateqarnissamut piumassuseerutsitsineq, Radioavisi aamma ippassaanikkut nutserpaa kimiimik issuertinneq. Taanna aamma eqquttariaqalinnginnerparput, taamatut kisitsisit allanngussaanatillu nunatsinni taamaarusaartut oqartariaqarpunga qanoq iliutsigut maannamut iluatsinngillat. Ajunngitsortarpassuaqaraluarput, kisianni sakkortusisariaqarpugut una ineriartorneq taamaattoq. Kisitsisit taamaarusaartut malunnaatilimmik allanngortissagutsigit sakkortuumik pisortaninngaanniit meeqqanut illersuinissaq piffissanngorsoraara. Tassa pineqaatissiisarneq uani erseqqissumik taagakku, eqqunneqartariaqalerpa tamanna nunatsinni? Parnaarussivissuartaartussaavugut nunatsinni. Iluatsinnavillugu taanna immaqa. Tassa taamatut aaqqissinnaappat torraassagaluarpat tassa nalunngilarput, pineqaatissiisarneq allaat ukiualunnguit ikittuinnaat immaqaluunniit allaat qaammatit atuuttartut nunatsinni taanna akulerutsitseqqinnissaq siunertaagamik. Tassa immaqa pinerlunernut allanut tulluuttoqarsinnaagaluartoq taamaasiorneq, kisianni oqarnittut uku meeqqanut atornerluinerit imatut tarnimut innarliisartigaat inersimasunngornermik nassatarineqartarpoq, allaammi utoqqalinermi allaat inuunermut tamarmut atugassaavoq. Taamaammat meeraq illersussagutsigu taamaasiortoq immaqa ukiut marluunngitsulluni pineqaatissikkutsigu aneqqippat inuiaqatigiinnut akuleruteqqikkuni suli meeraq meeraasoq. Tamanna isumaqarpunga tulluutinngilluinnartoq, meeraq illersussagutsigu minnerpaamik ukiut qulit sivisunermilluunniit aamma inuit inersimasut taamaaliortartut eqqarsartittariaqarpagut, ima isioruma kingunissaa aajuku ukiut qulit 20 parnaarussaassavunga. Qununartuusariaqarpoq, aamma eqqarsartitsisariaqarpoq. Inuiaqatigiit akuerinngilaat sakkortuumik iliorfigineqassagunga inuiaqatigiinniit, sakkortuumik parnaarussaassavunga sivisuumik. Allaat immaqa kimi atorlugu taanna atoqateqarnissamut piumassuseerutsitsineq. Aap. Taamatut iliorfigineqassagunga. Pinaveersaartitsissaaq aamma taanna immini. Inupparuit eqqarsarlualissapput meeqqat taama pineqartussaannginnami, taamaammat sakkortulaartorujummik uani qisuariarpunga ukiut amerlasuuni kisitsisit taamaarusaaginnartut, politikkikkut aamma uagut ingerlatsisuusugut Oqariartortuarpunga akuersaarnagu kisianni malunnaatilimmillu, soorlu qanoq iliuuseqassanata. Uku periarfissarivagut uagut massakkut akisussaaffik tigummivarput politikkeriusugut uagut makkua akuersaanngilagut pisut taava qanoq iliuuseqarniarta sakkortuumik. Aap, erseqqittorujussuuvoq politikerinut tamanna oqaaseqarfigitilaarusupallalaarpara siullermik. Hans, qanoq isumaqarpit meeqqat illersornerunissaannut tunngatillugu? Qujanaq, tassa ilumoorpoq. Taanna assortuussutiginngilarput meeqqat illersorneqarnissaat annertuumik sakkortuumillu ukiuni makkunani aallartittariaqalerparput tassa. Isiginngitsuusaarinerput aamma uagut politikkimi suliallu tassa tamaanga killeqartariaqalerpoq. Tamatta peqataalertariaqarpugut. Taamaammat isumaqatigeqqissaarpara Jens Erik Kirkegaard saqqummiussai taakku. Sakkortuumik iliuuseqalertariaqarpugut massakkut. Pissusitoqqarsuit taakku atatiinnarsinnaajunnaarpugut aamma nunatta isigineqarnera suli ajortikkiartorpoq. Aasinaasiit rekordilisaqattaalerpugut ajornersiorlugit. Taamatut ingerlaannarsinnaajunnaarpugut. Aamma aperisoqarsinnaavoq Hans, ukiut arlallit politikeriuvutit, Naalakkersuisut siulittaasorisarsimavaatit. Sooruna nikeriartoqarsimanngitsoq taava? Tassa soorunami ilungersorluta taamanili akiuiniarsarilerpugut aamma innuttaasut peqataanngippata politikerit qanorluunniit ilungersortigigaluarpat angusassat killeqartuaannaavipput. Taamaammat kommunit uagut politikerit innuttaasut pinerluttaalisutigut tamatta massakkut ikioqatigiittariaqalerpugut kia suliassarineraa assortuussutigiunnaarlugu tamatta suliassatut tigusariaqalerparput tassa. Aamma uanga kukkusarsimaguma taanna ajuusaarutigaara, utoqqatsissutigaara, imaanngilaq kukkunngiullunga ukiuni 20-ni politikkeriusunga. Aamma soorunami ilungersuuttuaannaavippara inuunerissaarnikkut takutitsinissarput. Ukiorpassuarni taamatut inooqataagaluarluta kisianni sunniuteqarpallaarneq ajorpoq. Inuit peqataanngippata politikerit qanorluunniit assorortigigaluarpat angusassat killeqarput. Mimi Karlsen, illit qanoq isumaqarpit meeqqat illersornerunissaannut atatillugu oqallinneq maannakkut aallarteqqittoraasiit? Qujanarluinnaqqissaarpoq, isumaqarpungalu oqallinneq aallartiinnarani kisianni ingerlajuaannartuusariaqartoq ila, allat oqartullu aatsaat oqallinneq ingerlaqqittarpat iliuuseqaratalu taanna pissusissamisuunngilaq. Soorunami oqallissaarutit assigiinngitsut ingammillu uani Jens Erik Kirkegaard oqallissaarutaa oqallisigineqarluarsinnaavoq. Kisianni oqarsinnaanngilanga taannatuaavoq tassa iliuusissaq ila. Iliuusissarpassuit assigiinngitsut atortariaqarpagut meeqqat illersorsinnaajumallugit, suliniutit assigiinngitsorpassuit tikittariaqarpagut. Eqqaamassavarput inuk ataasiinnaannik ajorpoq, inuilli assigiinngitsorpassuusarput, taamaammat iliuuserisariaqakkat assigiinngitsorpassuupput. Una tikikkusuppara aamma, meeqqat illersorniarutsigit meeqqanillu atornerluisoqartartoq, qanoq atornerluisoqartarnersoq aamma nalunngittariaqarparput. Nalunngisattalu ilagivaat tassaasoq meeqqat sumiinnarneqartut tassaagajuttarmata taakkua atornerluisunut tigusariuminartut atornerlukkuminartullu. Tassaagullu taanna qitiusoq, tassa meeqqat sumiinnarneqarnerat taanna pinngitsoortissagatsigu. Suliniutillu assigiinngitsorpassuit politikeriinnaanngitsut kisianni inuiaqatigiinni suliniuteqartut tamarluinnarmik taanna kivittariaqarpaat. Erseqqarissorujussuuvoq, qujanaq. Poul Hansen, Inatsisartuni ilaasortanngoqqammerput pilluarit, illit tamanna pillugu qanoq isumaqarpit? Tassa soorunami uani Jens Erik oqaqitaa isumaqatiginartorujussuuvoq, pillariaaserput imaluunniit pineqaatissiissutigisarnerput inatsisini massakkut atuuttumi ingerlapparput. Allanngortinneqartussaavoq aatsaat inatsisitigut arlaatigut allannguisoqarpat. Inuit pisinnaatitaaffii uani eqqartorneqarput, aamma meeqqat pisinnaatitaaffii aamma uani peqarpoq. Taamaattumik nuannaarutigivaa meeqqat illersuisuat tamaaniimmat. Uani pingaartorujussuuvoq tamattaasut suliniut ataatsimoorussami, ataatsimoorullugu ingerlatsissagatsigu pissutigalugu inatsisitigut toqqammavigut aallaavigalugit pineqaatissiisarnerput taama sakkukitsigisimappat inatsisitigut allannguisariaqalerpugut. Tulluartumik aamma Jens Erik oqarneratut annernartariaqarpoq taamatut inatsisit unioqqutitsinnik. Taama taannartaa isumaqatigisorujussuuara. Erseqqik, qujanarujussuaq. Meeqqat illersuisuat akunnerni makkunanerpiaq tassa sammineqarpoq nalunaarusiat avannaanukarlutik. Taannalu aalassatsitseqaaq Danmarkimi. Qanoq isumaqarfigiviuk Danmarkimi taamatut aalassattut? politikerit. Tassa siullermik oqaatigissavara meeqqat illersuisuat nunatsinni inatsisigut malitaqarama, tassanilu politikkikkut attuumassuteqanngitsumik sulivunga. Taamaammat apeqqut taanna ilumoorlunga uanga akisassarinngilara. Uanga meeqqat sinnerlugit oqaaseqartartuuvunga, meeqqallu illersorneqarnissaannut oqaaseqartussaallunga. Taannalu tunngavigalugu aamma avannaanut tunngatillugu qisuariarsimavunga. Qanoq uteqqiinianngikkaluarluta naatsunnguamik oqaatigisinnaaviuk avannaani aqqusaakkat nunaqarfiit ilanngullugit meeqqat qanoq ikkami, qanoq qisuariartoqarami una taamatut nalunaarusiortariaqarsimavit avammut saqqummiullugu? Nalunaarusiorniarluta immaqaluunniit nakkutilliiniarluta angalasimanngilagut. MIO-minngaanniit uagut nunaqarfinni aamma meeqqat naligiinnerusumik aamma allatulli pineqarnissaat iliuuseqarfigerusullugu tipisiuilluta angalasimavugut. Taavalu aamma pisinnaatitaaffii pillugit paasititsiniaalluta. Taamatullu angalanitsinni uagut aamma pisussaaffigigatsigu siunnersuisarneq inersimasunik meeqqat atugaannut tunngatillugu meeqqanillu. Taamaalilluta meeqqanik anginernik taavalu aamma innuttaasunik saaffigineqarsinnaasimavugut kinaassutsimik illersuineq aallaavigalugu. Saaffiginnissutillu ukua 61-it annertuut meeqqat atugaannut toqqaannartumik ersarissumillu oqariartuuteqarput nipangiussinnaasimanngisannik. Taamaammat assersuutigalugu maannakkut kommuni qisuariarpoq oqarluni sunamiuku ataasiakkaat kikkunuka pivisigit. Kisianni uani oqassaanga meeqqat illersuisuat inatsit malillugu inunnut ataasiakkaanut oqartussaassuseqannginnami. Taamaallaat pissutsinut ernumanartunut qisuariartussaallutitaalluni. Taamaammat meeqqat inersimasullu oqaasinngorlugit, pappilianngorlugillu uannut apuussaat alianartut qisuariaatigaakka. Erseqqarissorujussuuvoq, qujanarujussuaq. Jess Svane, Qaasuit Kommuniani første viceborgmesteritut tassa borgmesterip sinniisussaatut siullertut inissisimagavit. Akunnermi makkunanerpiaq oqallinnerit qanoq oqaaseqarfigisinnaavigit? Tassami meeqqat inuusuttullu oqaaseqartartuattut siullermik pisussaaffigivaa taakku meeqqat ilaatigut inuusuttuaqqallu sinnerlugit assigiinngitsutigut oqaaseqarnissaq. Taanna pisussaaffigivaa aamma taanna politikkikkut pilersitaavoq. Taamaammat sumik inissisimasuunera taanna kialluunniit takusinnaavaa aamma pissusissamisoorpoq taanna nalunaarusiorneq. Kisianni ullaaq Radioavisikkut uanga soorunami tusagara aamma allanik sajuppillatsitsigaatsiartoq malugivara uffalu nalunaarusiornerup kingorna aamma MIO Qaasuit Kommunianinngaanniit naapinneqarnikuusoq saqqummiisinneqarluni taassumalu kingorna aamma borgmesteri peqatigalugu tusagassiuutitigut nalunaaruteqarnikuullutik suleqatigiissutigissallugu. Soorunami uagut kommunimi eqqartukkagut assigiinngitsut aallaavigalugit nalunaarusiaq aamma qiviallakaavarput. Taava oqarta, nå, pingaarnersiuinerput meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigalugu taava nalilersoqqittariaanersoq. Aamma angalasartoqatigiit pilersinnikuuagut pinaveersaartitsinerup iluani sulisut ilaartornikuuagut ilaat ilanngullugit isumaginninnerup iluani nukittorsarlugu. Taamaammat kisianni apeqqut pinngorpoq, nå, pingaarnersiuinerput taava qiviartariaqarparput taannalu aamma nalilersoqqittariaanerluni. Tullia maannakkut pisussaq ilissinninngaanniit sunaava? Tassa isumaqatigiissuteqarput MIO-minngaanniit uagut borgmestererput soorlu tusagassiuutinut nalunaarutigigaat suleqatigiissuugut atukkat ullumikkut tassunga killissimasut misissoqqissaassuagut uagut pisussaasut politikkikkut taamaammallu tassa angalasartoqatigiigut sulisugullu peqatigalugit massakkut nalilersuineq aallartereerpoq. Taamaammat ullaaq Radioavisikkut tutsiuttoq taanna uagut sajuppillaatigigipput politikkikkut isumaqatigiissuterput uniuummat aamma MIO suleqatigissallutigu isumaqatigereernikuugatta. Aap, tassa, tassunga oqallinneq killinnaviarunanngilaq sammineqassaqqaarpoq qularnanngivippoq. Atorfilittanik pulaarteqarninnut saalaarusukkaluarpunga. MIO-mi suleriaasersi una tassa ingerlatiinnassarsi meeqqanik soorlu illersorniarlugillu sooq iliuusassat assigiinngitsut atussavasi? Tassa inatsisitigut uagut taanna malitassat ingerlatereerparput. Aamma periutsit assigiinngitsut ila una meeqqat illersuisuata suliassaminik kiffaanngissuseqarami. Tassa taanna immikkut maluginiagassaavoq, taamaammat aamma meeqqat illersuisuanik pilersitsisoqarnikuusoq. Politikkikkut attuumanngitsumik qaqugukkulluunniit pituttugaanngitsumik oqaaseqartarsinnaaneq meeqqat oqaasii aallaavigalugit qisuariartarnissaq pillugu. Taamaammat suliaq ingerlaannassaaq aamma isornartorsiuisarneq aamma uninnavianngilaq, kisianni aamma soorunami ima suleqatigiinneq aamma ingerlassappoq. Kisianni una eqqumaffigeqqulaarpara una annertoorujussuarmik oqallisinngortoq nalunaarusiaq. Ersarissorujussuarmik kommunimut oqaatiginikuuarput aamma tusagassiortunut aamma Danmarkimi Qallunaat Nunaanni tusagassiortunut aamma taanna ilisimatitsissutiginikuuarput. Una ilisimatuussutsikkut nalunaarusiaanngilaq. Unaliuna angalanitsinni meeqqat innuttaasullu oqaatigisimasai ernumassutigigatsigit kommunimut apuussarput. Taanna ilisimatitsissutigilaassavara. Uagut siunissami ilisimatuussutsikkut soorunami tunngavilinnik aamma suliaqartassaagut. Kisianni qaqugukkulluunniit apuussiffigineqaraangatta aamma innuttaasunit meeqqaninngaanniillu qisuariarfigisariaqakkatsinnik tassa pisussaaffipput taamaareerpoq. Aap. Qanoq isumaqarpit naalagaaffiit peqatigiit innersuussutaa meeqqat illersornissaat pillugu nunatsinni suli amigarami? Imatut oqassaanga, Avannaani takusavut maannakkut Avannaani eqqartugaasorujorujussuupput taakku uagut qisuariaatigut arlaqaramik. Meeqqat pisinnaatitaaffiinnut tunngatillugu malinninnginnertut nalilikkagut tassaapput meeqqat illersorneqarnerat ikiorneqarnissaallu annikippallaarmat. Aamma taanna oqaatigissavara maannakkut Qaasuitsup Kommunia pineqarpoq. Kisianni nalunngilarput aamma nunatta sinnerani kommunini allani ajornartorsiutit uku piusut. Imaanngilaq Qaasuitsup Kommunia saqqummiukkatsigu nunap sinnerani taamaattoqanngitsoq. Assigiinngissutaa uaniippoq. Uani Qaasuitsup Kommuniani angalanitsinni meeqqat oqaloqatigivagut, inersimasullu oqaloqatigivagut. Nunap sinneraniittut uanga nammineerlunga suli oqaloqatiginngilakka. Tusakkat, tusaannakkallu aallaavigalugit qisuariarsinnaanngilanga. Taamaammat Qaasuitsup Kommunia taamatut qisuariarfigivarput. Ja, erseqqittorujussuuvoq. Laila Fleischer, politiini meeqqanik illersuillusi imaluunniit unnerluisoqarsimatillugu suleriaasersi ilissi qanoq ittuuga ullumikkut? Nalunaartoqarsimatillugu soorunami suli aallartinneqartarpoq. Taava tassanngaanniit apersueqqaartoqartarpoq meeqqap ilinniartitsisui immaqaluunniit pædagogi qanigisai apersueqqaartoqartarpoq. Taavalu arlaatigut ilisimanittoqarpat apersuisoqartarpoq. Taava taamaaleriarluni illersuisussanik pasisanut piniartoqartarpoq. Qullalaaruk mikrofoni. Illersuisussanik piniartoqartarpoq pasisanut taavalu meeqqap aamma illersuisussaa piiseeramik taaneqartartoq. Eqqartuussivimmi piniartarpagut tamakkua. Taava tassanngaanniit ullulerneqartarpoq. Tuaviornerpaaq atorlugu apersuiniartoqartarpoq videokkut. Immiullugu meeraq. Taava tassa apersuisoqareeraangat soorlu pasisap aamma soorunami takusinnaasarpaa videomi apersuisimaneq. Taavalu arlaatigut apeqquteqeqqikkusukkuni pisinnaatitaaffigivaa aamma piumasarissallugu politiinut. Tassa ukiuni kingullerni maluginiarnarpoq aamma oqallissaarutigineqareerluni atuutilersoq innuttaasut kikkulluunniit innarlerneqarsimatillutik meeraappata inersimasuuppataluunniit oqaatiginnissinnaaneq ingammik pisortanut. Taanna atuutilereernikuugami arlaannik illit maluginiagaqarpit amerleriarsimasut soorlu ikkatilliisartut assersuutigiinnarlugit. Imaluunniit kisitsisit taamaaginnarsimanersut. Qanoq isumaqarpit? Tassa malunnarpoq ukiuni kingullertigut oqallittarneri kingornatigut inuit ammanerulernikuupput, nalunaartarneri amerlinikuupput. Kisianni soorunami aamma ilimagineqarsinnaavoq ilaannannguit aamma nalunaartartut. Soorunami arlaatigut paasissutissat pisariaqaratsigit suliamik aallartitsissagutta immaqaluunniit nalunaartoqartariaqarami. Aamma ulluinnarsiutaavallaalersimava ilissi suliassinnut soorlu tamakkuninnga naammattuugaqartarlusi? Immaqa meeqqanik suusupaginnittut atornerluisut inersimasut qinigavallaat assersuutigalugu. Tassa takussaasorujussuuvoq meeqqanik videoafhøringinik suliassartaliinik takusartakkagut. Kinguaassiuutitigut atornerluinerunnaanngilaq kisianni aamma persuttaanermi arlaat tamakkununngalu tunngasut apersuisarpugut aamma. takussaanerugaluttuinnarpoq massakkut. Suu. Aviai, tassunga tunngasumik oqaaseqarniarpit? Tassa unaana aamma pingaartillugu assaqqummiukkusullugu, ila ukua nunaqarfinni takusagut inuillu oqaluussagut arlallit, una qaqinneqartarami, ila paqumagineqarput tamakkua. Inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik nipangiussarivarput nalunngikkaluarlugu. Nunaqarfinnilu takusarput aana saaffiginnittoqartarpoq uannut oqarsinnaanngitsut ersigamik. Nalunaaruteqarsinnaanngitsut kommunimut ilaqutariigamikkit. Allaat assersuutigalugu, niviarsiaraq 15-inik ukiulik, ukiuni 14-inik ukioqarluni pinngitsaalisaassimavoq, atornerlugaalluni naartulerluni peersitsivoq. Taava manna ukioq ataaseq qaangiuppoq suli ikiorserneqanngilaq. Taannalu taamaaliorsimasoq suneqarsimanani. Uanilu nunaqarfimmi imatut pisoqarsimavoq. Nunaqarfimmiut taanna angut ajortuliorsimasoq illersorpaat. Allaat Facebookikkut nakkarsartarlugu taanna niviarsiaraq sallunerarlugu. Taamaammat pingaartippara uani soorlu uanga assersuutigalugu Qaasuitsup Kommunia oqarpoq kikkummi uku. Uani oqarusuppunga kommunip meeqqat inuusuttullu ikiorserneqarnissaannut inatsit malillugu kommunip suliassaraa siumoortumik misissuisarnissaq. Kalaallit Nunaanni pissusiuppat paquminarnera taavalu nalunaarnissamut ersisarneq taanna aamma isiginiarneqartariaqarpoq. Tassa sinerissami pilersitsiortuinikuupput familiecenterinik taasat ilaqutariinnut saaffiginniffiusinnaasut. Namminersorlutik Oqartussat pikkorissartitsinikuupput ilaqutariinni pitsaaliuiniarlutik, sulisinnaanngortut sineriak illoqarfimmi imaluunniit sumiiffii inoqqortunerit tassa tamakkersimalerput sineriammi. Taamaattorli soorlu nikeriartoqarsimannginnerani oqarsinnaaneq naluara taanna piunersoq. Nikolaj Olsen, EMP-mi ilissi angerlarsimaffimmi, tassa angerlarsimaffimmi tassani inissisimasoqartuartarpoq ukiut tamaasa immaqalu ukiut arlalissuit. Ja, inissisimasoqartarpoq suu. Kisianni ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit sinnerlugit oqaaseqassanngilaq, uagut nammineq aqqusaartakkagut, Aap, ilissi aqqusaartakkasi. Aqqusaartakkagut. Aap, uani oqallisigineqarsoq soorunami takusinnaavugut nalunngilagut ulluinnarni. Assersuutigalugu taaneqarpoq ila pillaasarneq. Kisianni ilai 14-inik ukioqaleriarlutik atornerluilereertarput. Meeraqatiminnut ingerlatereertarpaat ukiuni arlalinni atoreersimagamikku. Taava taanna qisuariarfigineqarneq ajorput. Taavalu uani anngussiffissat, isumaqarpunga ilai matoqqavallaartut. Taassuma iluani anngussiniarneq piffissarujorujussuarmik atorneqartarpoq, nukippassuit tassani atortarpagut. Meeqqamut atugassaraluagut tassunga atulertarpagut. Tassami sullissiniartunut. Tassaniipporlu kipiluttunartartoq. Taavalu uani isumaqarpunga amerlanerpaat pigigaluarigut piginnaanerit, nukiit, kisianniuna immaqa ataqatigiissaarneqarnerput ajortoq. Ataqatigiissaasoqarnerani immaqa nunatsinni ajortoq. Nukippassuarnik misilittakkani ulikkaarpugut tamatta. Kivitsikuttoorsinnaagaluarpugut kisianni. Tassami aamma politikkikkut oqallisaasaraluaqaaq ukiut arlallit. Sakkussallu assigiinngitsut pilersinneqareerlutik. Sulisussat amigaratarsinnaapput. Kisianni tassa illit oqarputit ataqatigiissarnera taanna naammassiniarneqartariaqartoq. Tassa aamma taamaappoq, ataqatigiissarneqarnera naammassiniarneqartariaqarpoq, ataqatigiissarneqartariaqarput. Uanilu aamma inersimasuni soorsuisoqartarnitsinni uagut misilittarparput. Ukiumut pikkorissaanitsinni. Kinguaassiuutigut pikkorissartoqaraq marluk tamatigut peertarput suliffiup iluani. Pissutigalugu nammineq atukkatik aallaavigalugit. Nammineq aqqusaarsimagamikku aamma taanna sullisinnaajunnaarlutik. Tassaniittarpoq aamma kipiluttunartorujussuaq tamakkuninnga pikkorissartitsilluni. Inuttut nammineq aamma peqareeramik. Aap, tassa taanna oqaaseqarfigitilaarallarlakka assigiinngitsunik politikerinut. Tassa paqumisuttarneq taaneqarpoq. Aamma ataqatigiissaarinermut tunngasoq, oqallisigisareerassigimmi. Mimiminngaanniit aallartikkiarluta. Tulleriiaassagassi. Ja, taakkua taaneqartut isumaqarpunga suliassaajuaannartut ila. Paqumisunneq taanna peqqutaappat suliassaajuaannarpoq meeqqat akornanni sapiissusissaanik ilinniartissallugit qanoq imminnut illersornissaat aammalu qanoq kimut oqariartorsinnaanissaanut taakku ila ingerlanneqartuartariaqarput. Taakkulu nalunngilakka aamma ingerlanneqartut kisianni suli annertunerujussuarmik taakkua meeqqat ilinniartittariaqarpagut pisinnaatitaaffiinik. Taannalu tassa massakkut qujanartumik sikkeriartorpoq. Unaliuna ila sulisussarpassuaqarsinnaagaluarpugut kisianni una isumaqartunga una pingaaruteqarluinnartoq tassa assigiinngitsunik pisussaaffilinni pingaartitsineq. Soorlu pingaarnerutissavarput ila. Tamatta suliffeqarfigisatsinni taanna oqaatigiuartoqartariaqarparput soorlu pingaarnerutissavarput, assersuutigiinnarlugu kommunini assigiinngitsuni taaneqartuni ila pingaartorujussuartut, massakkut assortuussutigineqartarput mittarfiit sumiissanersut aningaasarpassuit taakkununnga atugassat pingaartinneqarlutik kommuni nammineq pilliuteqarusullutik. Kisiannili taakkunani aamma kommunini takusassarparput meeqqanut sullissisut taakkununnga amerleriarteqarsimanngitsut. Suli takusarparput meeqqanut sullissisut, meeqqanut sullissisut ataaseq ilaanni saagi 300 tigummisarai ila. Tamakku tassa takutitsipput pingaarnersiuinnginnermik. Taannalu isumaqarpunga assigiinngitsunik namminersorlutik oqartussaappata kommuniuppata imaluunniit inuiaqatigiinni sullissiviit assigiinngitsut tassaavoq pingaarnerutittariaqarparput meerartatta iliuuseqarfiginissaat aammalu illersornissaallu. Taannalu isumaqarpunga oqallinneri imaattut kinguneriuaannartariaqaraat tassalu taassuminnga pingaartitsineq. Ukumi ataqatigiissaarnissaannut tunngasut tamakkuninnga sullissisut qanoq isumaqarfigaajuk immaqa nassaarniartariaqarpugut ataqatigiissartariaqarmata? Suu, ilumoorluinnarpoq, sunaluunniit sakkussat ilaat atortariaqarparput. Meeqqanik sullissinnaasut amerlappata ilumut ataqatigiissaarisoqariaqarpoq. Aamma una tikittuassavara pisortat kisimik meeqqanut sullississanngillat. Peqatigiiffiit, atuarfiit, angerlarsimaffiit kikkulluunniit pisinnaasut kivitseqataasariaqarput. Taamaalilluta meeqqat atugarisaat pitsanngortissinnaajumallugu. Poul, illit qanoq isumaqarpit taakkununnga apeqqutinut? Tassa soorunami pingaartorujussuuvoq uani oqaatigissallugu perorsaanitsinnut angajoqqaatut meeqqagut piginnaanngorsartussaavagut. Suna eqqartussallugu qanoq imminerminut illersornissamut iliuuserissallugu. Pisinnaatitaaffiit nalunngittussaavaat meeqqat sunaanersut. Pingaartorujussuuvoq angajoqqaatut perorsaanitsinni arlaannik ajortumik pineqarutta. Taava kimut oqariartussuunga. Ja, taanna akissutissarsiariaqarparput aamma meeqqatsinni ingerlattariaqarparput. Pingaarnerpaaq aajuna. Taamaaliorfigillunga misigisimaguma. Sooq annilaangassuunga. Sooruna oqarsinnaanngitsunga. Aa, qunusaaraminga. Uanga ersigivara taamatut annersarniarpara imaluunniit arlaannik piniarpara. Ilaquttakka taama piniarpara. Tamakkorpassuup aqqusaagassat meeqqap nalunngittariaqarai oqaaseqarnissaminut peroriartornermini. Angajoqqaat uanga akisussaaffigaarput. Angajoqqaat akisussaaffittut imatut killilertussaanngilarput taama pineqaruit nipangersimaannassaatit. Taamaaliortoqarsinnaanngilaq, taanna periuseq atorsinnaanngilarput. Meeraq illersussagutsigu angajoqqaatut ilinniartittariaqarparput arlaannik pineqarsimappat ajortumik taava oqaatiginnissinnaasariaqartoq. Illersorneqareerpoq inatsisitigut. Aamma inatsisit najoqqutitsoqarsimappat uagut nammineerluta arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut inatsisit najoqqutaralugit pineqaatiginermi. Kisianni aamma eqqaamasariaqarparput pineqaatigineq kisimi iluaqutaasinnaava. Ersarisarusuppara arlaat pinerlussimasoq ikiortussaavarput. Tassa maani taama suleriuseqarpugut. Kisianni qanoq. Massakkut taama atuut ajunngilaq akuerinnarsinnaavarput. Ila apeqquterparujorujussuuvoq taava ikaartariaqarpagut, pinngitsoornata aqqusaartariaqarpugut. Taama pingaarutilerujussuuvoq tamatta nalunngittariaqarparput angajoqqaatut meeqqagut qanoq piginnaanngorsartariaqarlugit pisinnaatitaaffiit sunaanersut paasitillugit pisortat kisimik eqqarsaatigineq. Uagut angajoqqaatut akisussaaffigaarput. Politikeritummi pisortat inatsisartut iliuuserisinnaassaat sunaava taava? Uani massakkut taamatut pisoqartillugu soorlu meeqqanik ikkatillisoqarsimatillugu Aasiammiuttorlugu handlingsplaniortoqartariaqarpoq. Tassa imaappoq pisortat uani ataqatigiissaarneqartariaqarput ikiorsigassaq kinaana, kikkunuku ikiorsigassat, qanoq ililluta taakkua iluarsaanneqassappat. Taamaasiunngikkutta Aviaja eqqaasaa nalaattuaannassavarput, meeraq soqutigineqassanngilaq, meeraq pisuutinneqassooq, uffa atornerlunneqartoq. Taamaattussaanngilaq. Jens Erik Kirkegaard, tassa ilaatigut paasissatta ilagivaa aamma iliuusereerusutat oqallisigigaluartillugit aamma ilaannikkut sulisussat amigariataartartut, soorlu sagsbehandlerit Mimi eqqaarigai ilaa. Qanoruna iliortoqarnerusariaqartoq illit isumaga malillugu? Tassa siullermik oqaatigilaarusuppara pinaveersaartitsinerit assigiinngitsut pitsassuit ingerlapput, aammalu peqatigiiffiit assigiinngitsut soorlu Meeqqat Inuunerissumippi allallu Saaffikkut peqarluarpoq. Kisianni aamma ila oqallissaarininni ersarissarpara tamakkorpassuit piugaluartut, kisianni kisitsisit misissuinerit assigiinngitsut takutittuarpaat, atornerluisarnermi inernerit taakkuujuartut. Taamaammat allatut aamma iliornissaq piffissanngorami, taanna sakkortunerusumik parnaarussisarnissaq sivisunerujorujussuarmik, uani qitiugami meeqqat illersornissaa. Meeraq taamaasiortissimavoq una uppernarsarneqarpat eqqartuussivikkut taamaasiorsimasoq naqissuserpat ilumut illiuvoq. Taava ukiut amerlasoorujussuarnik aqqusinermiit peertariaqarpoq. Meeraq toqqissilluni inuusariaqarpoq. Allallu taamaasiorniartut aamma takusariaqarpaat pisortaninngaanniit ingerlaannavik qanoq iliuuseqartoqartoq. Tassani aamma ilaatigilaarusuppara eqqartuussiviit politiillu sila naalagaaffiit akisussaaffigivai. Sakkortunermi aamma taakku qanoq iliuuseqarfigissagutsigit tamakku aamma aqqusinermi politiit illersuisut amerlanerusariaqassanersut naluara, kisianni aamma nunaqarfippassuit nalunngilarput soorlu politeeqanngillat. Tassani ajortumik pineqaraanni kiap illersussavaa politiissaqaratillu. Taamaammat tamakkorpassuupput aamma naalagaaffiup susassaqarfia aamma ima eqeernerusariaqarpoq aamma Danmarki ugguuna akisussaaffimmigut, kisianni aamma ilumoorpoq uku suliat socialrådgiverit assigisaallu kommunini taarseraattorujussuupput sulisut aamma suliffik taanna imaannaanngitsuugami, kialluunniit taanna takorloorsinnaavaa. Taamaammat oqartuartaraluarpoq ila aningaasannguaq apeqqutaanngillat. Kisianni suliani makkunani aamma aningaasat apeqqutaasorujussuupput. Nunarput aningaasarsiorfissanut taanna amerlasuunik pilersitsisariaqarpoq. Makku qanoq iliuuseqarfiginissaanut akissaqartissagutsigit aningaasat ukiuni makkunani nalikilliartuinnartoq. Taamaammat aningaasarsiorfissat nutaat aallartikaaniarlik taava akissaqarnerulissuugut sakkortuumik ataavartumik ukiorpassuarni makku qanoq iliuuseqarfiginissaanut aamma takorloorsinnaagunarparput ullormiit ullormut allanngortissinnaanagu, kisianni qanoq iliuuseqarfigisinnaassagut maannakkorpiaq qanoq iliuuseqarfigisariaqarpugut, tassalu pineqaatissiisarnerit sakkortutsillugit ima politiit amerlatsillugit nunatsinni eqqartuussiviit aamma kinguaattooqasut tusartarparput. Tamakku aamma qanoq iliuuseqarfigisariaqarpai naalagaaffiup. Ukiuni aamma illit soorlu aallarninerni eqqaat Danmarkimi aamma makku oqaluuserineqartorujussuanngortut. Qanoq iliuuseqarsinnaapput massakkorpiaq aamma qallunaat politikerit, tassalu politiitigut eqqartuussivitsigut aningaasaliinerullutik. Ikiuukkusukkunik tamakku aamma aallartisarniarlugit meeraq illersornissaa qitiujuartariaqarpoq. Tassa ilumoorputit naalagaaffik akisussaaffeqarpoq nunatsinni tamakkununnga tunngatillugu. Hans Enoksen, ukununnga oqallisigisatsinnut illit qanoq isumaqarpit? Tassa siullermik nuannaarutigaara meeqqat illersuisuat ersarissumik paatsoorneqarsinnaanngitsumik avammut oqariartuuteqarmat. Taamaalilluni ilaatigut pissutsit akuerinnakkatut itagut qaqeqqinneqarput ilaa. Taamaattussaannartut ilaatigut isigilersimasagut. Aamma assorujussuaq pakatsissutigaara Qaasuitsup Kommunia taama ilungersunartigisumik ullaaq manna illuatungilimmat. Allaat uppernarsaatissaqannginnerarlugit taamatut oqariartuuteqarneq taanna mamianartupilorujussuuvoq. Aamma uagut takusinnaavarput politikkikkut angalasaarnitsinni pissutsit qanoq imaannaanngitsigisut. Nunaqarfipparujussuit meeqqeriveqanngillat, meeqqanik sullissisoqanngilaq annerusumik atuarfik eqqaassanngikkaanni. Taavalu aamma massakkut naalakkersuisooqatigiit siunnerfigivaat meeqqat inuusuttullu suleqatigiiffiat Sorlak aningaasatigut ikilisaaffiginniarlugu ilaa. Taamaalilluni aamma taakkunani nammineq sulinerit nukillaarsarneqassapput uffa meeqqat inuusuttullu atuagaq pitsanngorsarneqarnissaat anguniarneqaraluartoq. Tassa aamma inuunerluppallaarnerput uagut nammineerluta taanna ajornartorsiutigaarput, imerpallaarujussuarpugut, ikiaroorpallaarpugut, taavalu aamma pinerlunniarnerit annertuallaarujussuarput. Meeqqat illersorneqassappata taava massakkut annertuumik qanoq iliuuseqartariaqalerpugut, uagut politikerit maani tamatta peqataalertariaqarpugut aamma qallunaat naalagaaffiat. Nunaqarfippassuarni kommunefogedaqanngilaq, pinerlutaalissisoqanngilaq. Qaqutigoorujussuaq aatsaat politiinik takusarpugut, politiit illoqarfinni amerlasuunik angallataarunikuupput. sipaarniarneq pissutigalugu isertitsivissaqanngillat nunaqarfinni kommunefogedit. Ilaqutai eqqornarlunneqarujussuartarput, annilaangasanngortinneqarlutik allaat. Taamaammat naalagaaffik massakkut oqartariaqarpoq taakku pissutsit aaqqinneqartariaqarput. Tamanna politimesteri tusagassiorfinnut nalunaarutitsinnut akissutaa uanga akuerinngilluinnaqqissaarpara, kaammattussavara sinerissamut angalaarniarli nunaqarfiillu tamaasa tikillugit. Ajornartorsiutit ersarigivissumik takusariaqarpai politimesterip. Isertitsiveqanngilagut, nakkutilliisussaqanngilaq, allaat nunaqarfik ima amerlatigisut kommunefogedinngillat. Taava isiginnaartuinnanngortarput pinerluttoq akuerinnartutut illugu. Taanna politimesterip massakkut takusariaqalerpaa. Aap, Danmarkimi oqartussaasut oqaaseqartissinnaannginnatsigu eqqarnappaasooqarpoq. Aviaja, Nikkulaat aamma Jens Erik. Aviaja, siullermik illit. Suu. Uangaana ukua angajoqqaarpassuit oqaloqatiginikuusakka eqqaalaaqqikkusukkikka. Amerlasuut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ilisimasaqariartorput. Aamma amerlasuut saaffiginnittarput oqarlutik nalunngilarput meeqqatta pisinnaatitaaffii nammineq innarliiffigalugu assersuutigalugu. Kisianni angajoqqaat ukua ilaatigut ima nukissaqanngitsigisarput, atugaallu ima ajortigisarput, nukissaqarneq ajorlutik ingerlariaqqinnissamut. Taamaammat meeqqat illersuisuatut uani apeqquserusuttorujussuuara suleriaaserput nunatsinni. Aatsaat uppernarsisinnaalerutsigit ilumut meeqqat atornerlunneqartut kisitsisitigut allatigullu. Naak nammineq nukissaqanngitsut nalunarnissaminnut aatsaat iliuuseqarniartarneq. Una ajornartorsiut qangalili nunatsinni tamatta nalunngilarput. Nalunngikkutsigit sooq kisitsisit uppernarsaatillu ukiut qassit utaqqiniarpagut. Meeqqat taakkua aatsaat innarlerneqareerpata. Taanna apeqqut ingerlateqqikkusullugu. Angajoqqaarpassuit nammineq kissaatigisarpaat forældrekursus, tassami angajoqqaajunermut pikkorissarnermut perusupput, ikiorneqarusullutik ilaalu ilanngullugit, kisianni nukissaarussimasutut misigisarlutik. Erseqqittorujussuuvoq inuiaqatigiinniuna aaqqissuussaanerput innuttaasunut suliaqartitsivallaaqimmat ajortut takkussuut amerlasaqisut. Nappaanikuugavit, Nikkulaat? Uaniuna eqqaarusullugu, soorlu Nuup qiviaannaraanni unnukkut immaqa tamavitta nalunngilarput susoqartoq. Kisianni suut iliuutsit atorneqarpat. Pisiffiup eqqaani pigutta inuusuttorpassuit aneertarput. Allaat uagut nakkutigisagut sunnerneqartarput tamakkuninnga. Tallimanngorneq qaammallugu naaleraangat sunnerneqareertarput tamakkuninnga. Ilaasa tamakku aasarpaat ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiititagut. Ila qunugisaqanngillat amerlasoorsuugamik. Kisianni qaqugu akuleruffigineqarniarpat tamakku. Taakkuupput ajornartorsiutit aamma immaqa nunaqarfinni aamma taamaattarput. Soorlu tigusaqartarpugut ilaanni nunaqarfimminngaanniit sakkortuuliorujussuarnikunik. Imaappoq asimiitsitsisarneq uagut atugaatsiaratigut taakkununnga toqqissisimanartuugaluarpoq. Nunatsinni pinngortitaq nukittunerpaagaluarpoq. Suu, atuisarnitsinni. Mimi, illit aamma nappaagavit takanna. Tassani una aamma tapersiiffiginiarlugu ila ukua kommunefogedaqannginneq aammalu politiit suliassaqarfii tassa taakku naalagaaffiup susassaqarfii. Taakku ilumut suaarutigisariaqarpagut suli annertussariaqarpoq ila. Massakkut tusarparput Qallunaat Nunaanninngaanniit qanoq ikiuissallutik ila piareersartut. Taannali tusaasinnaavara maani aamma pingaartinneqartoq oqassalluta, ilissi susassaqarfissi iluani iliuuseqarniaritsi, tassalu amigaatigisagut politeeqarneq, kommunefogedaqarneq, isertitsiveqarnerlu. Aamma isertitsiveqarneq ineriartortinneqartariaqarpoq. Inuit isersimatiinnassanngilagut ukiullu marluk qaangiuppata suneqanngitsut nunaqarfianut illoqarfianut uterteqqillugit. Taanna qaangiuttariaqarpoq. Massakkut anguniartariaqarparput inuit pineqaatissinneqartut uani meeqqani atornerluisuuppata. Taava tassani parnaarussimanerani imaluunniit isertitsivimmiinnerani taanna iliuuseqarfigissallugu. Tassaarullu taanna aamma qallunaat susassaqarfianni ineriartortitassaq uagullu kissaatigisassarput, isersimatiinnarnagit iliuuseqarniarta ikiorserlugit paasiniarlugu qanoq ilillugu meeqqanut nuannaartissavarput immaqa Jens Erik Kirkegaardip siunnersuutaatut imaluunniit allatorluinnaqqissaaq ila. Periarfissat tamakku atortariaqarput isumaqarpungalu tassuuna danskit naalagaaffiat suaartarnerusariaqarput tassuuna. Tassa pisussaaffitit taakku naammassiniakkit. Aap, danskit naalagaaffiat suliassaqartut imaallaat paasivarput. Jens Erik tulliullutit nappaagavit. Ja, tassa isumaqatiginartorujussuupput oqaatigineqartut. Aamma una apeqqusilaarusullugu, soorlu oqaluppugut ila aamma paqumigineqarami. Imatut inuiaqatigiinni immaqa annertuumik aamma qanoq iliuuseqarfiginissaa killeqartartoq, assersuusiorpoq taanna nunaqarfimmi arnaq inuusuttunngortoq massakkut meeraanermini qanoq pineqarsimasoq. Facebookikkut allaat malersugaasoq nunaqqatiminik. Taamaammat uani aamma paqumiginneriinnaanersoq apeqquserusunnarpoq. Sooruna taamaattoqartoq, sooruna taamaasiortut, paqumiginneriinnak kisimi toqqammaviusimavaa. Isumaqarpunga aamma soorlu inoqutigiittut inoqarfeeqqani, immaqalu illoqarfinnut allaat, immaqa akaareqatigiinneq innarlernaveersaarlugu meeqqat pilliutaasarpaat. Tamakkuuku aamma pineqartuut. Taamaammat annertuumik qanoq iliuuseqarnissaq tassa piffissanngorpoq, uani taakkartorpagut assigiinngitsut pitsassuit suliniutit aamma isumassarsiat nutaat aamma misilittagalinni. Kisianni misilittakkat toqqammavigalugit aamma qanoq iliuuseqarnissaq sakkortuumik tassa aallartittariaqarpoq soorlu. Aperisinnaavugut ila qassimmita ikiaroornartumik atornerluisunngorpat meeraanermik misigisapalaatit puigorusullugit. Qassimmita imminut toquppat meeraanermik misigisapalaat pissutaallutik. Qanoq iliuuseqarnissaq sakkortuumik politikkikkut kisianni inuiaqatigiiulluta immitsinnut aperiniarta susoqartoruna makku pissutsit ajorput. Taamaammat assersuusiorsinnaavugut qanittumi Nunavummi aamma imminut toquttarneq annertummat, naalakkersuisortaarput immikkut imminut toquttarneq akiorniarlugu. Taamatugut sakkortigisumik aamma iliorniartugut imaluunniit suniarpugut. Kisianni una qularnanngilaq massakkutut iliuutsigut pitsassuit arlaqaraluartut. Uani aamma massakkut ilaqutariinnermut naalakkersuisoq assigiinngitsunik pitsassuarnik suliniuteqarpoq. Kisianni aamma sakkortunermik suli erseqqaarissumik qanoq iliuuseqarfiginissaa ujartortariaqarparput. Una naatsunnguamik akisassassanik politikerinut apeqqutigilaarusuppara pinngitsoornanga. Innuttaaqatitsinnut, innuttaasunut naalakkersuinikkut atugassaqartitsineq ippinnarsimammat tamakkuninnga nalaataqartarpugut ajortunik, Hans Enoksen. Aap, tassa soorunami ilaatigut suliffeqanngikkaanni aamma inuuneq nuannaarfiuvallaarneq ajorpoq ilaa. Taamaallaat isumaginninnermi aningaasarsiassannguatik immaqalu aamma akiitsut allerpassuillu tassa inuunermut nanertuutaasarput. Inersimasut nanertuutaat meerartaanut sunniuttarput, allaat meeqqat akiartuanngortarlutik piitsuusi ilissi ilaa atisatit ipertuallaaqaat tipeqaatit soorlu tamakkua. Tassa nukittuunngussagutta taava suliffissaqartitsineq nukittorsartariaqarparput. Aammalu sunngiffimmi sammisassat annertusarneqarnissaat. Uggornarpoq massakkut oqallinneq sakkortugaluaqisoq nunatta naalakkersuisui annerusumik massakkut suli qisuariaateqanngimmata. Massakkut qisuariartariaqarput. Ajornartorsiut taama annertutigisoq meeqqat illersuisuataqaqi taanna oqaaseqarfigineqartariaqalerpoq suliniutillunilu annertuunik aallartitsisoqartariaqalerluni. Tassa utaqqiinnarsinnaajunnaarpagut naalakkersuisut massakkut saqqummertariaqalerput. Tassami immaqa naalakkersuisut suliniaraluarput. Aap, Jens Erik, apeqqutigisannut qanoq oqarusuppit? Ja, tassa uanga aamma oqallissaarininni uani allakkanik ilannguppara ullumikkut inuiaqatigiittut aaqqissuussaaneq arlalitsigut ajutoorpoq, taama oqaatigisariaqarpoq. Kisitsisit taama annertutigisut atornerluisarneq eqqarsaatigalugu qiviaraanni. Nikingaarnerlu ajortut ukiorpassuit assigiinngitsut misissuinerit takutittuarmassuk. Taamaammat qanoq iliornissaq sakkortuumik piffissanngorpoq, aamma soorlu assersuutigalugu taasaa meeqqat unnukkut aneertartut ima nakkutigineqarpiaratik. Islandikkunni soorlu atuuppoq politiit meeqqat unnukkut, nalunaarut taaliarsimasut kingorna takugunikka ornillugit apersortarpaasuisi arlaannut ikiugassaavisi. Politiit aamma unnukkut angalaarnerminni maani atulersinnaagunaraluarpaat amerlatsikkunik meeqqat aneertut oqaloqatigilaarlugit arlaannik ikiugassaanersoq, susoqarnersoq. Aap, erseqqik Poul, illit qanoq isumaqarpit apeqqutinnut? Tassa isumaqataalluinnaqqissaappunga aamma suliniutit assigiinngitsut ingerlareersut suli ataavarnerusumik ingerlanneqartartuuppata. Uani ataavartitsinermi oqaaseqarnani pissutigivara oqarutta siunnersuutit arlaat assigiinngitsut pinaveersaartitsisut pitsaaliuinerminngaanniit ingerlanneqartartut. Qaammat ataaseq qaammatit marluk sammineqareerlutik unittarput ukiup sinneranut. Ukiut taakku qaammatit kingulliit qulit naak. Aap. Ila taamatut oqartariaqarpugut. Susoqartoruna. Ila taakku suliniuteqartut assigiinngitsunik ataavartitsinermi pilersitsisinnaapput qaammaassaqanerulernermik aammalu allamik allanut sangutitsinaveersaarnermik. Sunngiffimmi pitsaaliuineq aamma sunngiffimmi sammisassaqartitsineq. Politikerit akisussaaffigivaat tulleriiaarinermi assigiinngitsunik suliaqartitsinermi. Tamakkuupput assigiinngitsut meeqqat illersorneqarnissaanik killilersuisinnaasut, unioqqutitsiffigineqannginnissaanik killilersuisinnaasut, taamaalillunilu meeqqat sulisuninngaanniit meeraqatitik ilagalugit paaqqutarinninneqarnerminngaanniit taakku pinngitsoortinneqarsinnaasut. Mimi, illit politikeritut apeqqutigisannik qanoq akerusuppit? Suu, una tassa eqqaaqqikkusuppara ila pingaarnersiuinissaq. Isumaqarpunga pingaarnersiuinissaq taanna pingaaruteqartorujussuusoq oqarluta meeqqat, meeqqanut suliniutit, meeqqanullu iliuusissat taakku pingaartittariaqarpagut. Assersuutigalugu 2009-minngaanniit 13-imut ila pingaarnersiuinitsinni ukiumut 25 millionit aningaasat meeqqanut atugassat immikkoortittarpagut. Taakkulu nalunnginnatsigu ullormiit ullormut pissutsinik allanngortitsinaviarata kisianni piffissaq sivisuut atorlugu meeqqanut suliniutinik aningaasanik annertuunik ilisisarutta taava taakku suliniutit sunniukkiartuaassapput. Kisianni Naalakkersuisut allanngormata taanna unippoq. Pingaarnersiuineq taanna unippoq. 25 millioner ukiumut tunniunneqartartut unipput. Suliniutit ilaa millisaaffigineqarput ilaa. Tassa tamakkuupput tappiffigisassagut. Massakkut meeqqat atugarliortarnerat taanna unitsinniarutsigu piffissaq sivisuut aningaasaliisarnikkut aamma pingaarnersiuinikkullu ingerlattariaqarparput. Taannalu suli pingaartorujussuartut tassa ingerlakkumavara. Aap, tassa una oqallinneq periarfissaqarput Naalakkersuisut akinissaannut taannali ulloq allaasariaqarpoq. Aap, tassa Pouli anigami. Laila, aperilaarusuppakkit politiini ilissi qullersassanik suliakkerneqartarpisi, una ajornartorsiut aaqqitassaammat oqallisigilaarsiuk. Soorlu taama ittunik suliakkerneqartarpisi? Qanoq? Soorlu immaqa meeqqat unnukkut aneerpallaartut maluginiarneqarpata. Taava naalakkerneqarsinnaavisi ukua nakkutigilaarsigit? Soorunami naalakkerneqarsinnaasarput uku vagtiniittartut. Illoqarfiup iluani angalaarnerit annertusinneqassasut immaqaluunniit allatigut iliuuseqartoqassasoq. Suu, periarfissaavoq taanna. Okay, erseqqik. Nikkulaat nappaagavit? Suu. Isumaqarpunga aamma ikiaroornartoq atugaasorujussuuvoq meeqqat akornanni. Ja, aamma qanittukkut aamma saqqummiunneqarpoq, ilumoorpoq. Ikiaroornartoq aamma akigalugu kinguaassiuutitigut atornerlunneq aamma ingerlavoq. Peqarpoq. Takussutissani aamma uagut peqarpugut, aamma angussinikuugaluarpugut kisianni qisuariartoqanngilaq. Tassa ileqqorlunneq atugaasorujussuuvoq aamma meeqqat ukiukilliartorami aamma. Ukiukilliartorput atuinerat. Ilaana, appariartorput sukkasoorujussuarmik aamma nakkutigisatsinni. Atuarnermut ajornartorsiutigivaat, atuarsinnaanerminni, ullaakkut makinniarneq ajornartorsiutigivaat. Taakkua takussaasorujussuupput suliatta akornanni. Jens Erik, naammassiliivippugut. Ja, tassa unaana qaanaarniarlugu ila una politikkikkut assortuuffiginngilarput, taamaammat soorlu qinigaaffiit sorliit kikkut qanoq iliorsimaneranni isumaqarpunga aamma qaqilerteqinissaq assortuunnermi politikerit akunngitsunik pilersitsiinnassooq. Kisianni uani qitiusoq meeraq illersornissaa isumaqarpunga sammisariaqaripput. Kikkut qanga susimanersut pivallaarnagu. Kisianni massakkut qanoq iliorniarpugut. Meeraq illersorniarparput, meeqqat utaqqipput. Taanna isumaqarpunga assortuuffiginagulu suleqatigiiffigissagipput. Oqalliffik nangipparput. Tassa ippassaanikkunni danski politikeri Folketingimi ilaasortat taannaasiit Søren Espersen siuttuliullugu taanna nunatsinnut oqaaseqajasarnermik. Taakkua oqaaserineqartut assigiinngitsut meeqqat pillugit politikerininngaanniit oqaaseqarfigitilaarusukkaluarpara. Hans, illit siullermik danski Folketingimi ilaasortaatitaat akuliukkusupput nunatsinni pissutsinut, qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga tassani oqallinneq aamma Qallunaat Nunaanni ajunngivissumik ingerlasoq aamma taamaalilluni aamma annertuumik ikitseqataavoq eqqarsalersitsillunilu taamatut ingerlaannarsinnaajunnaarlugu. Tassuuna ajunngilluinnaqqissaarpoq. Kisianni uani oqartussaaffiit qangaaniilli isumaginninnermut tunngasut uagut tigoreernikuuagut. Tassanilu soorunami aaqqiiniarnissaq uagut pisussaaffigaarput. Aningaasalersugassarivarput. Taavalu suleqatissagut meeqqat illersuisui allallu suleqatigalugit, isorineqartut allallu aaqqissuuteqarfiginiassallugit. Tassa qallunaat naalagaaffiat ikiuukkusukkuni taava aningaasaleerusukkunilu taava pinerlutaalitsinermut tunngasut annertuumik aningaasaliiffigisariaqarpai. Politiit amerlineqartariaqarput, kommunefogedit, nunaqarfinni mikisuni ataasiinnaq naammaqqajanngilaq minnerpaamik marluusariaqarput, isertitsiveqartariaqarput tamarmik. Taavalu illoqarfinni amerlasuuni politiit angallataat aamma atulersinneqartariaqarput, taamaalilluni akulikinnerusumik aamma politiit angalaarsinnaanngorlugit pinerlutaalisitsineq annertusaaffigineqartariaqarpoq. Søren Espersen ikiuukkusulluinnaruni taava taakku tassa suliassaat siullerpaat amerlasuuni aningaasaliissalluni politiillu sipaarniarnera unitsillugu. Aap, Jens Erik, illit apeqqummi tassunga qanoq isumaqarpit? Ja, tassa siullermik isumaqarpunga, paasinarluinnartoq taamannak, oqallinneq aamma Danmarkimi ingerlammat. Tassami ila pissutsit imaannaannginnami nunatsinni, oqaluuserineqarnerat tupinnanngilaq aamma, uagut susassaqarfigut taamani massakkut qisuariarfigivagut sakkortuumik aammalu taamaattarnikuulluta kisianni massakkut allaannginnami soorlu aamma eqiinganerusugut taassuma tungaatigut qujanartumik qanoq iliuuseqarfigerusussaalu sakkortuvoq aamma taanna tusaasinnaavara. Kisianni aamma taanna Hans Enoksen oqarneratut ila qallunaat susassaqarfeqarput massakkoqqissaaq qanoq iliuuseqarfigisinnaasaminnik, apersoqqissaartariaqanngilaatigut, socialområdemi inuit isumaginninnerup silarsuani qanoq iliuuseqataasinnaallutik susassaqarfeqarput. Massakkoqqinnaaq qanoq iliuuseqarfigisinnaasaminnik akulerutsitseqqinneq taanna pillaariaasiit atugarput. Imaat naammaginanngitsorujussuarmik ingerlappaat, tarnip pissusaanik immikkut nakorsaqanngillat, pineraatissinneqartut. Taakku inuiaqatigiinnut peqqissumik akuleruteqqissappata peqqissumik eqqarsariaaseqarlutik. Imaluunniit pineqaatissinneqarnermi nalaani ikiugassaapput tarnikkut. Aammalu immaqa ilaquttat ilanngullugit. Taanna qallunaat naalagaanni kivinneqanngilaq taamaammat akulerutsitseqqinnermi aamma pineqaatisseriaaserput oqartariaqarpugut iluatsinngilaq. Inuiaqatigiit pineqaatissinneqartut akuleruteqqittanngillat peqqinnartumik suliffeqalerlutik, inooriaaseqalerlutik, ilaqutaqarlutik. Taanna aamma Søren Espersenip anngiinnartumik qanoq iliuuseqarfigisinnaavaa tarnip nakorsaani allanillu pikkorissunik tassuuna akulerutsitserusukkuni periarfissaqarput. Taavalu aappaattut aamma meeqqat atuarfii pisortat, atuarfiit pisortai, kommunit, taakkuupput ulluinnarni qanigisorujussuaq meeqqat ilaqutariillu. Taakku qanoq pilersaaruteqarpat makkua eqqarsaatigalugit pinaveersaartitsineq aammalu pasitsaasaqarunik qanoq iliuuseqarnissamut pipallattumik meeraq illersornissaa eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpat tamakku kommunit, atuarfiit qanoq pilersaaruteqarpat. Tassa tusartarparput atuarfippassuit pilersaaruteqanngillat taamatut nalaataqassaguni qanoq iliuuseqarnissamut. Tamakku aamma eqeersimaarfigineqartariaqarput kisitsisit taama annertutigisillugit nunatsinni. Taamaammat susassaqartut assigiinngitsorpassuit tamatta eqeertariaqarpugut massakkut. Taavalu immitsinnut aamma inuiaqatigiittut aperisaqarpugut susugununa, sooruna taamaattoqartoq, akuersaaginnarneqarsinnaavaa inuiaqatigiit namminiilivikkusuttut. Namminiilivissinnaavugut kisitsisit taamaatsillugit. Uanga qularilaarpara namminiilivissinnaasugut taamannak inooriaaseqaannassagutta. Qujanaq, Mimi, illit tassunga qanoq isumaqarpit soorlu? Aaja aamma Saaraq, ullaaq tusagassiulisut nalunaaruteqarput. Danskit naalagaaffiit aningaasaliinerusariaqartut suliniutinik assigiinngitsunik. Illit qanoq isumaqarpit? Tassa una isumaqatigilluinnarpara ila meeqqat atugarisaasa pitsanngornissaat aamma meeqqallu illersornissaannik kinaluunniit qisuariarniarli aammalu kikkulluunniit ikiuukkumasut ikiuunniarlik. Kisianni uani taasariaqarpara soorunami suliassaqarfiit iluanni akiussaaffeqarfiillu iluaniittariaqarpoq. Tassanilu uani taaneqarpoq dansk akiussaaffeqarfiata iluaniippoq tassa taakkua justits aamma imaluunniit eqqartuussiveqarneq, politeeqarneq aammalu ilaqutariinnut inatsiseqarneq. Tassa taakkua suliassaat taakkuunalu suliat nukittorsarnerujorujussuusariaqarput, periarfissaqarpullu ilumut tassuuna aningaasaliinerussallutik. Kisianni una pingaartorujussuaq taasariaqarpara ila, kinaluunniit meeqqat atugarisaannik pitsanngortitsiniaalluni meeqqallu atugarisaanik ajortoqarpa oqariartortoq tamatta qisuariarfigisariaqarparput, danskiuppata uaniluunniit meeqqat illersuisuuppata. Ila meeqqat nammineerlutik oqariartortanngippata taava tassuuna oqariartortoq taanna tassa tigusariaqarparput. Una pingaartorujussuartunut aamma uani oqallinnermi tikikkusukkiga tassaammat meeqqat inuiaqatigiinni suli tassaagamik tusarnaarneqanngitsut, oqartussaassuseqartutut inissisimaneqanngitsut, taakkuninngalu ilisimatinneqanngitsut. Inuiaqatigiinni una tikilluinnartariaqarparput, meeqqat aamma inuupput, tusarneqartariaqartut, misigissuseqartut, oqariartuutaanik ataqqineqartariaqartut. Ataqqineqartariaqartut, ila taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, taassumalu annertusiorujorujussuartariaqarpoq meeqqat atugaat pitsanngortissagutsigit. Meeqqat oqaasissaqanngillat, meeqqat isumaqanngillat, taamatut inuuginnarsinnaanngilagut massakkut aamma upperisariaqarparput meeqqat oqaasissaqarlutillu misigissuseqarlutillu, inuttulli pisinnaatitaaffeqarput. Meeqqat illersuisuat Aviaja, ilissi aamma suliassarivissiuk inuiaqatigiinnut paasisissallugit meeqqat oqartussaapput, meeqqat qisuariarsinnaasariaqarput soorlu Mimi oqaatigisaattut. Aamma taanna tassa taanna suliassarivis- tunngaviulluinnarpoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii aamma tassunga tunngalluinnarput. Meeqqat pisinnaatitaaffii assigiinngitsunut immikkoortinneqarsinnaapput. Tassa meeqqat ineriartornissaannut tunngasut illersornissaannut, ilaalu ilanngullugu. Kisianni ilagilluinnarpaa taanna meeqqat tamatigut tusarneqarnissaat, peqataatinneqarnissaallu. Taanna aamma pisinnaatitaaffinnut ilaagami. Taamaammat aamma ilaatigut uagut suliffeqarfipput MIO, meeqqallu illersuisuat aamma pisussaaffilerneqarnikuuvoq tassani aamma meeqqat tusarniaqqissallugit sinnerlugillu qisuariaassuttassallugit. Tassani oqaannassaanga meeqqat aamma innuttaasuupput. Soorlu Mimi aamma taama oqartoq. Nikolaj, ilissi suliffissinni politikerit eqqartuisarnerat kommuniup namminersorlutik oqartussaappataluunniit illersuinissamut tunngasuni, imaluunniit meeqqamut tunngasuni. Oqallisigisarpisigit? Soorunalimi oqallisigineqartarput. Kisianni una aaqqiissutissanik imaluunniit soorlu assersuutigalugu taama kinguaassiuutitinik atornerluineq annertutigiippat ataasiakkaarluni sulineq atorsinnaannginnami. Ila kivitseqatigiittariaqarpugut, kivinniartariaqarparput, nassuerutigalugulu ila ajortoqarpoq, aap. Tassani soorlu ilaatitsinngittarneq. Ila susoqaraangat imaluunniit pikkorissartoqarsoq ila ministiuartarneq qullersaat amerlanerpaarpaat takkussuuttarput. Kisianni kivitseqataasussat meeqqaniittut tamakku ilaarpiarneq ajorput ilaanni. Taakkuuppullu tikillugit attuuannittut meeqqanik sullissisut. Taanna ippinnartarpoq aamma. Immaqa aamma kulturiulaarpoq. Qanoq qaatigisariaqarnerpoq. Tassami taamaappasippoq. Tassunga attuumarpasittorujussuuvoq inooriaatsitsinni. Laila aperilaarusullutit una soorlu politiinngorusuttartut amerlappat illit maluginiartakkatit malillugit? Tassa qinnuteqartartut ukiumiit ukiumut assigiinngillat. Ukioq manna soorlu aallartittut arfiniliupput. Apeqqutaasarpoq soorunami qinnuteqartartut amerlasarput ilaatigoriarlutik. Taava kisianni isersinnaasut piumasaqaatinut naammattumik angummassinnaasut killeqarput. Taamaalillutik aamma killeqarsinnaasarput isertartut. Tassa aamma politiinngorniartarneq allannguiffiusussaq paasigatsigu taanna ullut allat oqaluuserineqarumaarsimassaaq. Politikerit nappaagamik, Jens Erik aamma Hansi, Jens Erik siullermik. Ja, tassa qujanaq, Mimimut aamma eqqaasaanut taakku, tamatta pisussaaffeqartugut inuiaqatigiinni, ajortumik takusaqarutta qisuariarnissamik, taava aamma una erseqqissaatigillugu ilinniartitsisut sakkortusisamik allallu meeqqanik susassaqartuulluinnarni sakkortusisamik pisussaaffeqarput, pasittaassaqarunik meeraq pillugu ajortoqartoq, taava pisortanut nalunaarnissamut. Taava ullumikkut ilisimaqqissaanngilakka pissutsit nunaqarfiit eqqarsaatigalugit qanoq nunaqarfinni ilinniartitsisut pasittaassaqaruni. meeqqamik ajortoqartut, maani meerarlunga allaat atornerlugaasorpasisut taakkuniuk kommunimut nalunaaruni. Kommuni qanoq pilersaaruteqarpat, atuarfiup pisortaa, nalunngilarpummi nunaqarfiit ungasittuusut, imaasiallaannaq aamma qisuariarfiginissaa ajornakusoorsinnaasoq. Pilersaarutit qanoq ippat, pilersaarusiortarpaat qanoq iliuuseqarfiginissaat. Taavalu aamma uani ataqatigiissaarinermi aamma taanna isumaqarpunga pitsassuusoq, Nikolaj eqqartugaa. Tassa ulluinnarni susassaqartut qanoruna misilittagaat aamma atorluarsinnaanngikkutta uani politikkikkut anguniagaraarput inuiaqatigiit peqqissut. Inuiaqatigiit peqqissuunngippata taama meeqqat amerlatigisut atornerlugaappata uagut utoqqalinnguit kivitsisussat inuiaqatigiinni ingerlatitseqqissussat tarnikkut peqqiilliorunik qanoq ilillutik nunarput ingerlateqqissagamikku. Taamaammat illersuinissaq sakkortussariaqarparput. Malunnaatilimmillu qanoq iliuuseqarfigisinnaasagut massakkut tassaapput aamma pineqaatissiisarnerit sakkortusillugit. Allaallumi immaqa taanna nakorsaata atorlugit issuertittarnermik taasarput. Immaqa atuutsilerlugu allatut ajornartumik taama kisitsisit annertutigitillugit. Aamma uani immaqa oqaatigilaassavarput naalakkersuisunngortartut ukiuni tamalaani tassa meeqqat pillugit soorunami suliniartarmata aamma maannakkut naalakkersuisuusut taamaaliorput. Hansi taava Mimi. Aap, tassa meeqqat ukua kinguaassiuutitigut atornerlunneqartut, eqqartorpagut ajunngilluinnaqqissaarput taakku nungutinniartariaqarput. Kisianni aamma tassa ilaqutariit toqqissisimanngippata aamma pinerlunnerit annertoorujussuanngortarput. Nalunngilarput massakkut ilaqutariipparujussuit illuminninngaanniit aniatinneqarput. Oktobari aallaqqaataata tungaanut 907 anisitassatut allaffigineqarnikuupput. Taakkunanngaanniit meerartallit qassiuppat. Ila taamaalillutik aamma sumi tamaani inissikkaangata pinerlunneq annertoorujussuanngortarami. Taavalu fjernsynikkut massakkut reklame takusaqattaarparput meeqqap pisinnaatitaaffigaa ineqartitaanissani. Ila. Tamakku pissutsit naapertuutinngillat ullumikkut suliatsinnut. Pisinnaatitaaffeqarnerarlugu ineqarnissaannik kisianni aniatippagut. Taamatut ingerlaannartoqarsinnaanngilaq. Anisitsisarneq taanna isumaqarpunga aaqqiinerunngitsoq akerlianik ajornartorsiutit annertusarujussuarneqarnerani kinguneqaannartarpoq. Taakku aamma aaqqissuunneqartariaqarput. Taavalu aamma imaattoq, meeqqeriviit amigaatigineqartorujussuupput nunaqarfinni pingaartumik. Meeqqeriviit aamma isumannaarisussaapput pitsaasumik ingerlasoqarnissaanut, meeqqat paarilluarneqarnissaanut, meeqqat ornittagaat killeqartorujussuupput. Taamaalilluni allamut ornittagaqanngippata taava pinerliniarneqarsinnaanera suli annerujussuanngortarami. Tamakkua tassa tamaasa eqqumaffigisariaqalerpagut. Naggataatigut kaammattuutigissavara inatsiseqarnermut naalakkersuisoq massakkut sakkortuumik iliuuseqartariaqartoq qallunaat naalakkersuisuinut ajornartorsiutit uku eqqartukkagut suleqataaffigissagunikkit ilorraap tungaanut taava eqqartuussiveqarnermut politeeqarnermut tunngasut annertuumik aningaasaliiffigineqarnissaat sulissutigalugu aallartinneqartariaqarpoq naalakkersuisuninngaanniit. Hans, qujanaq. Mimi, aamma nappaagavit? Suu, tassa uani pingaaruteqarluinnarpoq taamatut ila oqariartortoqartillugu meeqqat qanoq illersortariaqarnerannik oqariartortoqartillugu. Aamma uagut politikerit akornanni aamma oqariartortoqartariaqarnera uanilu isumaqataalluinnarpunga tassani naalakkersuisut siulittaasuallu amigaataalluinnarpoq. Tusaavarput Danmarkimi ila Folketingimi qanoq qisuariartigisut aamma kissaatiginaqaaq nunatsinni taama qisuariartoqassasoq, qanorli pisoqarpa killormut kommunini miserratiginnittoqarpoq. Ila annertunerujussuarmik iliuuseqartariaqarpugut qisuariarlutalu. Una pingaartitsineq ila suliani pingaartitsineq pingaarnersiuinerlu uterfigeqqikkusuppara. Suliaqarnitsinni meeqqat inuusuttullu pillugit suliaqarnitsinni pingaartorujussuartut isiginikuuarput naalakkersuisut assigiinngitsut meeqqanut tunngasunut suliallit taakku suleqatigiinnissaat. Aamma uani angujumallugu najugaqarfiusuni assigiinngitsuni meeqqanut suliaqartut ataatsimoorlutik suleqatigiillutik suleqatigiissinnaanissaat. Tassalu taanna pingaartorujussuaq, taannalu aamma nukittorsartuartariaqagaq. Taamaammat meeqqanut inuusuttuaqqanut periusissamik ila sananikuuvugut, periusissaq taanna sivisuumik atuukkuni Sunniukkiartuaartussaq meeqqallu taamaalillugit toqqissillutik inuusinnaanissaat angujartuaarsinnaallugu. Tassa ullormiit ullormut pisinnaanngilaq ilaa uku kulturimut tunngasut allanngortitassarpassuit kisianni pingaartittuarutsigu taanna aaqqikkiartuaarsinnaavoq. Taamaammallu meeqqanik sullissisut taanna tamarmik pingaarnersiugaralugu inissittariaqarpaat aningaasaliiffiussappat, piareersaasiorfiussappat, allatigullu iliuuseqarfiussappat. Aamma taama oqarfigisinnaavagut Danske Folketingimi ilaasortat soqutiginninnissinnut qujanarujussuaq susassaqarfissi iluani iluamik sullissiumagussi aningaasaliiumagussilu tikilluaqqoqaasi. Erseqqik qujanarujussuaq. Aviaja illit aamma nappaagavit iluatsillugulu apeqqutigilaarlara inissiaatileqatigiiffiup anisitsiortornera meeqqanik illersuinerua aamma tamakkua uparuagassarivigit assersuutigalugu? Meeqqanut, meeqqat soorunami qanoq annertutigisumik uani ilaatinneqarnersut paasitinnagu akisinnaanngilara. Kisianni soorunami aappi. Meeqqat najugaqarnissaminnik ilaqutaqarnissaminnik aamma pisinnaatitaaffeqarput. Taamaammat meeqqanut tunngassappat aap akuleruttiffigiumaarparput. Kisianni unaana tikikkusukkiga assut soorlu ila taamatut qisuariarsimanera meeqqat illersuisuatut, altså, inuiaqatigiinni maanna eqqartorneqaqisut allaat qallunaat nunaannut apuussimasoq. Ila unaana aamma apuukkusukkiga assut inunnut ila innuttaasut oqaloqatigisagut asuli oqaloqatiginngilagut. Asuli uagutsinnut saaffiginninngillat. Eqqarsaatigeqqunartorujussuuvoq una. Qanoruna ililluta paasissutissat taakku pigigut. Apeqqusiineq ilumut ilumoorsinnaava? Uanga isinninngaanniit imatut atorfeqartillunga oqarusuppunga meeqqat uani apeqquserneqassanngillat qanoq inneri. Taamaammat immaqa aamma suleriaatsigut taakkua uagut qiviartariaqalerpagut meeqqat eqqarsaatigalugu nunatsinni. Ila aperiartortarpagut qanoq innersut inuit, immaqaluunniit oqartarpugut aasiit taakku ilaqutariit nalunngilagut ajornartorsiutaajuaannarput. Taanna apeqqut assut ingerlateqqikkusuppara meeqqat eqqarsaatigalugit. Qujanaq Erseqqik. Jens Erik, tamatumunnga tunngasumik naammassilivikkatta. Ja, tassa qujanaq, tassa uani ilaa aamma Nuumminngaanniit suna tamaat aaqqissinnaanerippoq qularnarpoq. Taamaammat kommunalbestyrelsit aamma eqeertariaqalerput. Taakkuupput ulluinnarni nunatta sineriassuani qanimut sullissisunik innuttaasunik. Ilaqutariit aamma eqqaaneqarput meeqqat illersuisuaninngaanniit ilaatigut taama pineqartut ima nukissaaruttartigisut saperlutilluunniit saaffiginninnissamut. Tamakkuupput qanoq iliorluta taama oqilisaaffigiinnarigut saaffiginniiviuminartunik, inoqarfinni assigiinngitsunik aamma pilersitsisinnaaneq allatigulluunniit oqilisaaneq, tassa takorloorneqarsinnaavoq taamaasiortinnikuulluni qanoq nukissaarunartigisinnaasut inuttullu ima naleqassutsip allallu tammakaallutik. Taamaammat uani Naalakkersuisut aap akuleruttariaqarput, kisianni aamma Inatsisartut uagut massakkut akuleruppugut, kisianni aamma kommunalbestyrelsi borgmesterillu atuarfiup pisortai allallu pissaanernik inissisimasut sinerissami aamma uani akuleruttariaqalerput oqarluta tamatta naammaleqaaq qanoq iliortariaqarpugut sakkortuunik nutaanik. Aap, qujanaq, tassa qularnanngivippoq kommunalpolitikerit sulisullu oqallinnermut ilaarusussagaluaqisut. Ulloq manna oqalliffik tassa tamaanga killeqartissavarput, meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq aggersinnaagavit piffissaqarfigalutalu. Aamma suliffeqarfimmiit IMP-miit Nikolaj Olsen, qujanaq. Politiinillu Laila Fleischer aamma qujanaq piffissaqarfigaluta aggersinnaagassi. Politikerillu Jens Erik Kirkegaard, Mimi Karlsen, Poul Hansen anereerpoq, Hans Enoksen tamassi qujanaq, ullumimut qujanaq.